na kuv rov qab los piav ib zaj dab neeg rau peb mloog. Zaj no nws kuj yog dab neeg thiab na, kuj dab neeg no los kuj yog, ho yog tias neej neeg no kuj yog vim nws kuj tshwm sim ntev heev los thiab. Thaum ntawd kuv tseem me me na, lub caij lub nyoog ntawd kuv tseem me heev, tiam sis kuv kuj nco qab niag tsem tsawv xwb. Ces nyob rau peb lub zos no mas peb muaj li ob peb xeem Hmoob nyob ua ke thiab. Tiam sis tus ntawd nws ho tsis yog peb xeem na yom, ces lawv muaj lawv ib xeem Hmoob lawm thiab. Ces peb nyob ua ke koj no ces thaum ntawd ces peb nyob ua ke ib lub zej lub zog xwb, yus tseem yau thiab yus twb tsis nco qab hais tias yog muaj dab tsi, thaum ntawd yog dab tsi yog li cas na. Tiam sis yus mas loj zus no tuaj ces cov laus lawv kuj piav, yus nco qab tsis meej mas nug cov laus no ces laus lawv kuj piav muaj nkaus li qhov zoo li no nram qab no no ces kuv muab piav peb sawv daws mloog ua kev lom zem. Puag xyoo ntawd ces kuv tsis nco qab lawm na ces ntev heev lawm, kuv tseem yau thiab tsis paub tias xyoo twg. Ces ntawm peb zos ko ces txawm muaj ib khub niam txiv na, nkawd mas tub ki yeej coob thiab na, muaj cov tub mas yeej coob heev, kuv tsis nco qab tias pes tsawg tub, tab sis tam sim no yog kuv nco lawm tias muaj rau xya leej tub li. Ho ntxhais no los nkawd kuj muaj li peb plaub leeg li ko thiab no yom, ntxhais na, ntxhais kuj muaj peb plaub leeg thiab, ntxhais tsawg dua cov tub no na yom, kiag tam sim no na. Yog li ntawd ces xyoo ntawd ces nkawd khub niam txiv no nkawd twb laus lawm. Khub niam txiv no yeej laus heev lawm, kuj laus lawm thiab, hnub nyoog mas yuav mus li 60 70 xyoo. Ces xyov yog dab tsi ua siab los yog ua cas na ces ob tug niam txiv no sib ceg na, luag tej tias sib ceg khaub khuas hauv vaj hauv tsev xwb no los mas. Ces nkawd sib ceg ces kuj tsis paub hais tias yog ua li cas li, ces ua liaj ua teb tsis sib haum no ces nkawd sib ceg ib ob zaug no ces nws kuj tsis muaj dab tsi. Ib zaug tag zaum thiab no los luag tej tias ncauj pov ncauj lus pov lus xwb no na. Ces zaum ntawd ces nkawd sib ceg na ces tus niam tau chim heev no yom, los yog tus poj niam ntawd tau chim heev, chim heev li. Nws cia noj tshuaj, nws noj zaum ib ces nws kuj tsis tuag thiab tiag. Tau luag tej laus sib piv lus hais tias noj yeeb noj tshuaj ces yog koj noj zaum ib tsis tuag, zaum ob tsis tuag, zaum peb ces koj kawg tuag no na yom. Dhau li ntawd los ces nws noj zaum ib ces nws kuj tsis tuag na, zaum ob ces nws tsis noj yeeb los ces nws muab cov tshuaj peb tias tshuaj lom nas no na yom. Thaum ntawd peb nyob teb chaws ntawd mas lawv hu tshuaj lom nas no, lom cov nas tsuag los yog nas liab qab tej ko mas tuag zoo heev li na. Ces muaj muaj nas thiab no ces lawv yuav cov tshuaj ko los lawv yuav coj los lom nas tsuag hauv tej vaj tsev los yog tej tom tej liaj tej teb es lawv cog yeeb nas sib txiv txiv yeeb no ne yom. Thaum ntawd mas lawv tseem ua yeeb, ces thaum yus tseem yau na tab cov laus los mas lawv tseem ua yeeb puag thaum ntawd xwb no ces nws thiaj yuav tus cov tshuaj lom nas ko ntau thiab, lom nas tsis tag na ces nkawd ces sib ceg thiab. Tus poj niam ces muab cov tshuaj lom nas ko coj los noj na. Noj mas nws tsis noj tsawg thiab no, nws noj ntau no ces noj ces tus poj niam ko cia tau xiam. Ces thaum cov tshuaj qaug ces nws qhov ncauj ua npuas na yom, nej yeej paub tias cov neeg noj yeeb noj tshuaj los yog cov neeg uas noj tshuaj txhaum no ces nws lub qhov muag yuav daj. Peb ntsia lub kaum qhov muag yuav txawv, thiab peb ntsia uas tej tes rau tes rau taw no mas nws yuav dub no yom. Yog li ntawd ces thaum tias nws yuav tuag los lawv mam saib, nws tias nws noj tshuaj lom nas no ces lawv muab dab tsi txhaum los tsis tau, muab dab tsi txhaum los yeej tsis tau li lawm thiab. Ces lawv muab nws txhaum li los tsis tau lawm na, ces sib mob sib mob li ko, sib noj qaug li ko ces ua thaum kawg na, ces nws cia tuag na, nws txoj sia tu ces nws tuag. Lawv muab nws pam mas kuv nco qab thaum ntawd kuv me yaus thiab kuv twb mus xauj mas lwj heev na, tus neeg dub lwj heev, tej kuv ntshai ntshai thiab tus deb deb xwb, zaum no kuv xav txog mas kuv tseem nco tau tias thaud yog li cas. Tab sis ntev heev lawm, kuv twb laus thiab ces kuv twb tsis nco qab thiab. Ces lawv muab nws pam na, muab nws pam ces muab nws pam tau ob hnub ntau los yog peb hnub ko xwb nco tsis meej lawm, ces lawv thiaj muab nws coj mus faus. Ces muab nws faus tag lawm na, mas nws los ua heev rau tus txiv no na. Tus ntawd mas nws yog ib tug nkauj Hmoob Vaj no na, nws ib tug nkauj Hmoob Vaj no los yuav cov xeem Hmoob ntawd no. Ces xeem Hmoob ntawd no mas yog xeem Hmoob Lauj no na. Ces nws yog tus nkauj Hmoob Vaj xwb ces nws los ua, nws tuag lawm ces nws los ua heev rau tus txiv ntawd. Ces tus txiv ntawd kuj tsis paub ua li cas, tiam sis tus txiv yeej tsis ntshai nws thiab no. Nws tuag lawm los nws yeej los ua heev. Nws kuj tsis ua rau cov nyab, tsis ua rau cov ntxhais cov tub li thiab, nws tsuas ua rau nws tus txiv ntawd xwb no. Los ua heev rau tus txiv mas nws kuj los nrog tus txiv pw. Nws los muab tus txiv tej cov khaub ncaws coj mus ntxiv no na hais, mas yeej txaus ntshai kawg no. Thaum ntawd kuv tseem yau na, lawv cov laus piav xwb mas yus mas ib ce tshee laim dais thiab ntshai kawg heev na. Ces nws ua ib ob xyoos li ko xwb no na, ces lawv kuj, tus txiv yeej tsis ntshai li, tab nws ho tsis ua rau tub nyab no ces ho tsis ua cas thiab no, tsis muaj teeb meem dab tsi. Cov tub nyab los kuj tsis nco ntshai, tab nws ua rau tus txiv, nws tus txiv ntawd xwb no ces, vim nkawd yeej laus zog lawm na, yeej muaj tub nyab lawm no ces tus txiv kuj tsis ntshai li. Ces sib ua mus ua los li ko ces ua cuag neeb kaum tsawv na, lawv ua neeb rau thiab. Los saib no lawv yeej tias yuav mus thawj tsis tau thiab, es nws txoj koob txoj hmoo, nws lub caij nyoog tuag tsis tau txog ces nws txoj niam txoj sia xwb no ces nws tsis pub mus thawj thiab no na yom. Ces nws mus thawj thiab tsis tau na ces nws sib rov los ua li ntawd rau tus txiv. Thaum lawv tau hu kuv txiv mus ua neeb ntag no na, hu kuv txiv mus ua neeb kuv nco qab ntsoov ntag. Tab thaum ntawd mas tseem yau xwb, nim no kuv laus lawm thiab ces nco tsis meej tias xyoo twg. Ces kuv txiv mus ua neeb, ces ua cuag neeb kaum tsawv los yeej yog tim qhov uas nws noj tshuaj tuag nws mus thawj tsis tau thiab xwb no na. Ces ua heev rau tus txiv li ntawd ces cov tub tias, cov tub Hmoob Lauj ntawd na yom, lawv kuj xav tias, yog peb leej niam ces ua no na, yog tias nws txhob ua li no no ces kav chawj, tab nws sib muab ua li no rau peb no ces peb muab nws xa, xa mus, peb tsis laig nws lawm, muab coj mus kaw rau peb tsis laig nws lawm na. Tiam sis tus txiv mas nws yeej hais tias, ub, zoo phem no los nej yog cov tub nws koj niam yug nej zis no ces kuv tsis kheev ua li, mas nej txhob ua li ntawd no ces nej txhob ua li ntawd na, tso kuv, koj txiv, koj niam tuag lawm no los nej yuav laig, vim koj niam yug tau nej muaj xya, rau xya leej tub no na ces nej yuav tau laig thiab, nej txhob ua li no ces cov tub ua tsis dhau tus txiv thiab lawm. Ces cov tub thiaj yog mas kav chawj no yom, ces cov tub kuj sib laig thiab, ces lawv kuj tsis ua neeb xa thiab no na. Ces ua ib zaug li ntawd, ib zaug dhau zaug, ib zaug dhau zaug los ua ntev xyoo lawm. Ces thaum ntawd kuv twb loj zog lawm ces kuv twb muaj ntsis nco qab lawm thiab. Ces muaj ib xyoos ces nkawd muaj ib tug tub na, Tus tub mas kuv tsis paub tus tub thib pes tsawg lawm, cov xeem Hmoob Lauj no na. Ces nws txawm cia li, tus tub ntawd txawm cia li mus kawm kawm ntawv ces nws yuav poj niam tshiab tshiab thiab no na hais, yuav poj niam tshiab tshiab thiab ces tus poj niam ko twb suab tus me nyuam, tus nyab ntawd na yom, twb suab me nyuam hauv plab thiab. Ces tus txiv txawm cia li, nws yuav noj tshuaj tuag. Xyov yog ua li cas ces cia li hais tias nrog nws txiv hais lus tsis haum thiab no na yom, tej nyiaj mus kawm ntawv xwb ces hais lus tsis haum ces tus tub ntawd ces tau noj tshuaj tuag lawv tus niam qab, tam sim ho tsis yog noj tshuaj los nas lawm no na. Zaum no no ces nws noj mas nws yog noj tshuaj kuab tawg hnyuv tias, kuab tawg hnyuv thiab peb tias yog tshuaj tuag no na. Ces nws txawm cia noj cov ko lauj, ces nws noj tsis noj tsawg na, nws noj ntau heev ces nws los ces nws tus niam tuag tau li peb lub xyoos xwb ntag lauj, ces kuv nco qab na. Ces nws txawm tuag na, tus tub txawm tuag thiab mas noj yeeb noj tshuaj thiab. Ces lawv muab tus tub ko pam tag mus faus nrog tus niam thiab. Ces tus niam mas los ua heev rau tus txiv na. Ces muaj ib hnub no na, qhov ntawd mas kuv txiv mus ua neeb mas lawv thiaj piav rau kuv txiv no mas, cov kwv tij Hmoob Lauj ko thiaj piav rau kuv txiv mas piav hais li no. Thaum ntawd ces tus txiv lawv txiv ko mus ua teb ces tsaus ntuj zog lawm, ces lawv thiaj mus ua teb ces yus los kaw qaib na, lawv sib kaw cov qaib nraum teb thiab no na. Nraum teb no mas tsis paub tias nyob qhov twg no na, mas yus tseem yau thiab tsis nug thiab na. Ces sib kaw qaib nraum teb no ces tus poj niam ko ua heev ces nws cas nws twb tsaus ntuj qhov muag yeej tsis pom kev lawm, yeej tsuas yuav pom zem zuag xwb no na. Ces tus txiv ko los ntes qaib kaw rau nws yuav maub los tsev. Tiam sis mas kiag ntawm qhov chaw kaw qaib ko rau tim tus poj niam ko lub ntxa mas yeej tsis deb no na. Yeej ib zaj muag no yeej pom nyob sab tim ko yeej ib lub roob xwb. Tus txiv ntes qaib lub roob sab no mas tus poj niam yeej faus, lawv faus lub roob sab tim ntej xwb no na. Ces ntes tsis tau tus qaib ntawd, ntes tau ob peb tug poj rau hauv lawm, cas ntes tus mas ib tug nkauj qaib dub no ne yom. Ces nws ntes tus nkauj qaib dub ko los ntsaws rau hauv, nws nyuam qhuav pom tus qaib ntawd ces nws ua kiag nram koog khaub nram ko li ntag. Nws mus nrad tus qaib khiav los pem, ua cas nws mus txog pem toj ncauj nws ntsia tsis pom tus qaib ntawd lawm. Ces nws mam xaiv teeb tsom ntag na tsis pom tus qaib li. Ces nws ho los saib hauv lub tawb na hais tus qaib ho twb ntes rau hauv thiab no na. Ces qhov tseeb tiag no ces lawv zaum ntawd lawv thiaj kom kuv txiv mus ua neeb rau kwv tij Hmoob Lauj ko no ces kuv txiv mus ua neeb na ces lawv thiaj hais no, piav tag ces kuv txiv ua neeb kuv txiv thiaj txheeb no. Qhov no mas los kuv txiv piav rau kuv, piav rau kuv niam peb mloog. Ces yog tus poj niam ko los ntes tus qaib coj los mus rau pab ntes tus qaib, qhov tsis pom ntawd ces twb yog nws ntes coj los tso rau lub tawb pab tus txiv ntes qaib xwb no na. Tiam sis tus txiv ntawd no mas nws twb mus yuav tau ib tug niam yau los no na, ib tug niam yau lawm thiab no na. Ces yeej pab rawv li no, luag tej tias tuag ua neej los tseem hlub, ua dab los yeej tseem hlub no na, yog li ntawd na. Ces nws thiaj los pab tus txiv ntes qaib li ko na. Tag ces kuv txiv mus ua neeb lawv thiaj piav, ces kuv txiv thiaj piav li ntawd rau kuv thiab kuv niam peb mloog na. Thaum mas kuv hnub nyoog mas nws muaj li kaum ntau xyoo los lawm, mas kuv twb nco qab ntsim tsawv lawm, mas zaum no kuv thiaj piav tau li ntawd. Ces thaum ntawd ces ua li ko ces nws cov tub thiaj tias, Ub, txiv, nws yog sib ua li no no ces koj kam no ces peb muab nws xa thiab, peb muab nws xa tso peb tsis laig nws lawm. Tiam sis cov tub ntawd mas nws yeej tsis kam thiab, cov tub hais li tias tus txiv tsis kam thiab. Koj niam yug tau nej coob coob no ces nws nyob nws kab chawj, npwm ho laig koj niam thiab no. Ces kwv tij Hmoob Lauj ko ua tsis tau li cas, tus txiv hais li lawm ces yuav yuav txiv lus thiab lauj yom, muaj txiv thiab muaj lawv thiab no ne yom, ces lawv kuj kav chawj thiab. Ces lawv cov lawv xeem Hmoob Lauj ko los mas ib xyoos mas, peb xyoos mas lawv yeej tuag ib tug neeg cov noj yeeb noj tshuaj na. Tiam sis vim lawv niam noj yeeb noj tshuaj lawm ces tuag lawm no ces mus tsis tau na yom, lawv cov laus hais na mus tsis tau ces nws thiaj rov los tom ib tug tag mus, ces rov los tom ib tug no na. Ces los rau ib xyoo, xyoo ntawd mas kuv loj lawm, kuv muaj 15 16 xyoo lawm, kuv twb nco qab ze zuag lawm lauj. Ces tsis tau laus li zaum no na, ces thaum no tseem hluas xwb tsis tau yuav poj niam thiab. Ces muaj ib xyoos na ces lawv muaj ib tug nyab thiab, tus nyab ko no mas lawv yuav peb cov Hmoob Vaj mus rau lawv cov Hmoob Lauj ko thiab los ua nyab thiab no ces xyoo ntawd ces nws txawm thiaj hais li no, tus nyab ko thiab nws tus tub ko ces nkawd sib ceg na, sib ceg mas lub caij ntawd ces lawv ua teb sib ceg ces tus nyab ko npau taws heev, ces tus nyab ko cia li los noj tshuaj no na yom, noj tshuaj tuag. Mas nws tsis yog noj thaum lub caij ntawd no mas nom tswv lawv yeej txwv heev, cov yeeb mas lawv twb txwv lawm thiab mas ua tsis tau nruj thiab, yeeb mas nws kuj tsis muaj lawm. Tiam sis cov tshuaj tuag uas hais los no mas muaj ntau kawg na, lub teb chaws, lub zej zog thaum peb nyob ntawd na. Ces nws thiaj npau taws heev ces nkawd nyob nkawd tsev no no, ces nws thiaj li mus de tsob tshuaj tuag los noj, de tshuaj tuag los noj ntau zog lawm. Ces thaum kawg ces nws tuag lauj, ces nws tuag no, nws tuag ntawd, noj tshuaj tuag kuj mas tuag ntawd na. Tab thaum uas tsis tau tuag ntawd mas lawv muab nws txhaum no na yom, lawv paub tias noj tshuaj tuag ces lawv txhaum no. Qhov no no ces raws li lawv cov kwv tij Hmoob Lauj uas lawv piav xwb no na. Lawv mus txhaum ces lawv mus noj tshuaj ces nws qaug lawv ces yuav tsaus ntuj no na, ces lawv thiaj hu kwv tij neej tsa sawv daws tuaj pab txhaum. Lawv tuaj txhaum ces lawv muaj ib txoj xov luaj li, kuv kuj tsis paub tias luaj li cas no na yom, lawv tias yau me ntsis tus ntiv tes raws qab no thiab no na. Ces lawv muab txoj xov ko mus ntsaws nqus hauv, thaum ntawd mas lawv tsis coj mus rau hoo maum thiab no na yom, lawv tsis coj mus tau a na mais thiab no na, ces lawv muab txoj xov ko lawv txhaum lawv xwb no ces lawv muab txoj xov ko ntsaws rau hauv lub plab. Lawv ntsaws mas txoj xov yeej zoo nkauj li ntawd xwb no na. Tiam sis lawv kuj tsis paub hais tias yog ua li cas no na, ces lawv muab ntsaws mus rau hauv ces ntsaws rau hauv lub, ntawm qhov ncauj mus rau hauv txoj hlab pas ko mus rau hauv plab mas lawv nqus cov tshuaj ko kom los cawm tus neeg kom ciaj, mas ua koj thiab kom nws ntuav no na yom. Ces mas lawv mam li ntsaws no hauv no na, ces thaum lawv ntsaws hauv mas lawv mam muab ib lub tsam pa tsheb no na yom, lawv hais mas tsam pa tsheb no, muab tsam pa tsheb ko coj los mus tsam rau tias ib co dej mus, tias cov dej mus yaug tias cov ntawd tawm los rau raws txoj xov lawv ntsaws ua ntej koj no na. Ces kom nws los mas nws thiaj ua li koj thiaj tsis tuag no na. Ces lawv ntsaws mas lawv thaum lawv xub ntsaws mas lawv ntsaws txoj xov uas txoj yuav los dej nqus dej koj rov qab los no yom. Cas lawv ntsaws mas zoo nkauj yeej tsis ua cas li, txoj xov koj zoo nkauj yeej tau khi cas na. Lawv ntsaws li ntawd ob peb tug neeg yeej pom. Ces lawv mam ntsaws txoj xov uas lawv yuav muab lub tsam pas ntawd tsam rau no ces lawv ntsaws li ntawd rau no ces ua cas lawv sij muab lub ntawd tsam rau los ua cas cov dej sij tsis tawm los li, tawv tawv xwb lawv thiaj tias cas yog ua li cas ne. Ces cov poj niam los tuav tus nyab ntawd, ho cov kwv tij los sawv daws cov txiv neej ces lawv muaj zog ces lawv tuav lub tsam pas kom lawv tsam xwb no na. Ua los ua mus ua los ua mus ces lawv thiaj rov qab muab nws thau los saib no na yom. thiaj muab thau txoj xov los saib seb ua cas ho tsis mus tsam daig hauv ne, los yog dab tsi txhawm no ne yom. Ces lawv thiaj muab nws thau hlo los saib no na. Ces thaum ntawd lawv thau los saib no ua ib, es thaum lawv ntsia txoj hlua es zoo nkauj ne, tiam sis thaum lawv thau los saib koj ua cas txoj hlua cia li khi ib lub pob khaws rau ntawd lawm, mas lawv kuj tsis paub hais tias yog ua cas ho khi li thiab no na. Ces lawv mam rov qab pob khaws ko daws rau, lawv rov qab muab ntsaws rau, lawv rov qab muab tus tsag pa coj los tsa rau no los nws kuj rov tsa tsis tau li lawm ces ua khi pob khaws li ntawd thiab no na. Ces lawv tsis ua tsis tau li cas li ces lawv cawm tsis tau na. Ces thaum kawg ces lawv tus nyab ko kuj tau xiam thiab, tau tuag thiab. Mas tus niam tuag tag mas txog ib tug tub ntawd mas txog tus nyab ko thiab no, mas peb tug tuag lawm. Ces lawv cov neej tsa Hmoob Lauj, lawv cov kwv tij Hmoob Lauj ko, tus nyab ko tuag na, ces tom qab no twb los ntev zog lawm, ntev zog tom qab no tuag tag na no mas lawv poj niam nruab zog lawv cov neeg mus tau mus txhaum ko lawv thiaj piav tias, ub, qhov peb cawm tsis tau mas thaum peb muab txoj hlua no ntsaws rau hauv no ces, ntsaws rau hauv peb ntsaws txoj xov zoo nkauj na, tab mas peb thau los es peb muab tus tsam pa tsam cas dej ho tsis tawm, los yog cov hauv ho tsis tawm no ces peb kuj tsis paub thiab yog ua cas nws ho tsis tawm no ces peb muab thau los na has ua cas nws ho khi ib lub pob khaws lawm. Ces lawv hais li no, ces lawv tias, ub, qhov no mas peb tsis paub na. Tiam sis mas luag cov paub tab luag yeej paub tias, qhov tiag mas vim yog tus niam pog tuag mas twb coj tau ib tug tub lawm mas tej zaum ntshe lawv mus tsis taus na, ces lawv los coj tau tus no mus nyob rau qhov chaw thiab no ces nrog lawv ua kwv ua tij no mas yom. Ces ntshe lawv thiaj los coj li ntawd mas lawv thiaj muab khi li ntawd no. Ces tsis tas li ntawd ces thaum ntawd tus ntawd tuag na lawv muab nws coj los ua txoj kab lis kev cai lawv thiaj tias tsiaj tuag ces yuav noj no yom, neeg tuag ces yuav pam no ces lawv thiaj muab pam dhau lub ntees ntawd. Mas lawv cov neej tsa Hmoob Lauj koj cov neeg koj mas lawv tuag mas lawv tuag rau ib lub caij xwb no na, peb plaub hlis lub caij ntuj qhuav qhuav koj xwb mas peb xyoos twg mas tuag ib tug no na yom. Ces kuj tsis ntev ntawd thiab ces tus ntawd tuag tag na mas yog qhov thib ib yam li ntawd. Qhov thib ob no ces tuaj no ces tus ntawd tuag tag lawm tsis ntev thiab lauj, tau peb xyoos tom qab thiab, los yog twb tsis tshua tau peb xyoos thiab na, ces lawv kuj muaj ib tug ntxhais yog ntxhais xeeb ntxwv ntawm tus poj niam laus tuag ua xub tuag na yom, kuj cia li kho kho siab no ces nws kuj cia li noj tshuaj tuag thiab. Thaum ntawd ces nws noj tshuaj tuag tag na ces lawv cov kwv tij koj lawv kuj tsis paub tias yog ua cas thiab. Lawv thiaj mus cawm, thaum mas lawv mus coj mus rau hoo maum cawm tus ntxhais koj tiam sis kuj cawm tsis tau. Ces kuj tuag li peb plaub leeg ko lawv qab na. Ces lawv thiaj rov qab ua neeb tias mas yuav muab xa tus niam mus, mas tej zaum yuav tsis ua cas lawm no na. Ces lawv thiaj muab xa, ua neeb xa no ces tus txiv kuj tias tsis pub xa. Tab sis mas yog li ntawd no mas cov kwv tij, ib co kwv tij txoog kwv tij Hmoob Lauj ko lawv thiaj tias, yog tias nej tsis xa no mas tsam noj ntawm nej, nej cov kwv tij noj tab sis ua tom qab tsam peb cov cuab Hmoob Lauj no yuav tuag tag coob no mas, yuav sib muab cov noj tshuaj li koj no mas peb yuav tsis laig nej na. Peb tsis laig nej mas nej cov tus, nej niam yug nej los nej laig xwb, ho luag dua li cov mas yuav tsis pub nej laig lawm no ces yog li ntawd mas lawv cov kwv tij neej tsa Hmoob Lauj ntawm lub zos ntawd lawv yeej tsis laig lawm, yeej tsis laig tus pog ntawd lawm, thiab lawv cov noj yeeb noj tshuaj koj lawv yeej tsis laig lawm no. Ces mas yeej yog tsuas yog lawv cov es nws niam nws yug tau cov tub koj thiaj laig xwb no. Mas zaj no mas thiaj muaj los txog li ntawd. Mas tom qab ntawd mas tus poj niam koj nws tuag nws twb coj tau nws cov ib tug nyab thiab ib tug tub ib tug ntxhais xeeb ntxwv npaum li ntawd no los nws kuj yeej tseem rov los ua rau nws tus txiv thiab. Yog ua rau nws tus txiv koj ua ntev heev na. Yog muab teev puag thaum ntawd los rau zaum no kuv nco qab no mas nyob zaum no kuv tsis paub tes ib leeg mus ib qho leeg nyob ib qho li no lawm mas xyov tes nws puas ua li ntawd lawm. Tab sis thaum peb tseem nyob ntawd mas nws yeej muaj tej xwm txheej zoo li ntawd, yeej txaus ntshai kawg thiab raws lawv piav mas yeej txaus ntshai thiab. Muaj ib zaug mas tus txiv ntawd thiaj, thaum ntawd cov twb tuag tag lawm, mas tus txiv ntawd yuav mus yuav niam tshiab no lawm yom. Mas tus txiv ntawd thiaj yuav mus yuav niam tshiab no ces tus txiv ntawd muaj ib co khaub ncaws no na yom, ib co khaub ncaws mas thaum tus niam tuag mas txhawm tau ib khaub ncaws tshiab ntaub zoo thiab no tso hauv lub phav no ces hnub ntawd tus txiv ntawd saib laj tias yuav mus nrhiav niam yau tso los seb puas mus kom muaj niam no yom. Yus lub neej piam lawm ces yuav tsum muaj niam thiab, muaj ib tug poj niam los sis tus txiv nrog yus ua neej no yom, ces yus thiaj ua neej tsheej cuab ntseg yim li luag tej laus hais no ces nws thiaj li npaj siab li ntawd xwb no na. Ces nws thiaj mus na, nws thiaj mus saib nws cov khaub ncaws mas hnub nws tso mas cov khaub ncaws tais zoo zoo tseg. Cov qab koob no mas lawv hais cov qab koob no mas kuv kuj tsis paub qab koob li cas thiab, lawv tias yog xuas cov lub tshuab xuas khaub ncaws xaws na mas yeej xaws tau zoo heev. Tiam sis cas nws mus saib na hais cov khaub ncaws koj ho tsis yog xuas tshuab xaws khaub ncaws xaws lawm mas yog xuas tes xaws no na. Ces xaws li xuas neeg tes xaws ntag, xuas tib co xov maj xaws xwb. Ces nws thiaj, o, cas nws ces khaub ncaws koj cia li tsis pom li lawm. Tiam sis ho muaj ib ce nyob ntawd mas ho xuas tes xaws laus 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 li xwb mas nws tus txiv kuj kav chawj yeej tsis kov li thiab. Tus txiv thiaj hais rau cov tub, ces lawv thiaj hu neeg mus ua neeb tsawv no. Thiaj tias, ub, piav rau tus txiv neeb tias kuv cov khaub ncaws mas zoo li ntawd na, mas kuv kuj tsis paub xyov yog ua li cas mas kuv yuav npaj li ntawd ces ib pliag ntshis xwb, thaum kuv tseg mas nws zoo li ntawd tab sis cas thaum kuv mus muab los hnav no ces nws ho zoo li koj lawm, cov khaub ncaws tsis yog kuv cov lawm mas kuv cev khaub ncaws ntawd mas yeej tsis pom li no. Ces tus txiv tsev koj nws thiaj, nws hais li rau cov tub thiab cov nyab ntawd. Ces cov nyab thiab cov tub thiaj muab lub phav los saib ne ua cas ho pom cev khaub ncaws uas zoo li tus txiv hais ntawd tiag. Ces thaum zoo nkauj koj mas tus ntxhais ntxawm yeej pom thiab no, tus ntxhais ntxawm Hmoob Lauj koj yeej pom thiab. Ua cas cov xaws khaub ncaws no mas tus ntxhais yeej pom, tab mas ziag thaum muab los mas cas ho xaws tes li ntawd lawm tiag. Ces xaws tes ntxhib ntxhib xwb no, muab tais zoo zoo tseg thiab muab xaws tes ntxhib ntxhib lawm. Cov xov mas ho tsis yog cov xov thaud los ntawd thiab lauj. Ces tus txiv neeb nkawd thiaj ua neeb tsawv saib no ces, thiaj tus txiv neeb nqis los ces lawv thiaj nug tus txiv neeb tias, qhov no ces yog, lawv tias nej tej pob ntoo ntawd xwb no, tej pob ntoo no ces nej yeej paub hais tias yog nws niam nws txiv los yog yus niam yus txiv ntawd xwb no los mas yom. Los li ntawd no ces sib ua los ua phem ua li koj ces ua los ua mus ua los ua mus li no ces thaum kawg na tus txiv kuj mus yuav tau niam yau los thiab. Ces yuav tau ib tug niam yau los ces tus niam yau ntawd kuj los nrog lawv nyob no, nrog lawv nyob, los nrog tus txiv ko nyob thiab. Tiam sis mas lub ris tsho uas thaum tau ploj ntawd tav no mas yeej nrhiav tsis tau lawm no, yeej nrhiav tsis tau lub ris tsho ntawd lawm. Mas yeej tsis paub tias xyov yog leej ua twg li lawm, nrhiav yeej tsis tau li lawm thiab, yeej tsis pom li lawm thiab no. Ces lawv sib nrhiav los yeej tsis tau lawm, tshaib tej qab phav tej ub no los yeej tsis pom li. mas nws kuj tsis paub hais tias muaj tseeb thiab tsis muaj, tiam sis mas tus txiv neej ua neeb tag mas nws thiaj tias ub yeej yog li ntawd no, ces lawv thiaj paub li. Mas tej thaum yog nws mus liaj mus teb, tus txiv nws mus liaj mus teb los nws yeej, luag tej laus hais uas nyob saum yaj nws yeej hlub nyob nruab yeeb no, nws yeej tseem tshuam tshuam thiab no na yom, mas yeej nrog nraim tus txiv koj thiab no na. Ces kuj txhom ib zaug qaib li ntawd thiab kuj ho los ua ib qho uas muab cov khaub ncaws zais li no ces ua mus ua ntev li ntawd ces peb nyiam kuj tuaj rau nyiam lub teb chaws li no, peb kuj leeg nyob ib qho no lawm ces kuv kuj tsis paub hais tias nws zoo li cas lawm yav tom ntej thiab. Tiam sis mas ces khaub ncaws los yeej tsis pom li. Ho tus qaib thaum ntes tau ntawd no los tus txiv kuj cia muab nqa los tsev lawm xwb no na. Ces zaj no mas nws yog ib zaj luag tej cov laus thaud lawv tseem piav rau peb, lawv sib piav hais tias yog koj muaj ib tug noj yeeb noj tshuaj lawm no ces noj tuag lawm na ces nws yeej yuav rov los aiv los coj kom tau ib co txheeb co ze ntawm koj cov kwv tij ntawd mus thiab no. Ces yog li ntawd mas tus no kuv thiaj pom tau tias nws yog ib co uas yog nkaus li qhov cov laus hais. Nws twb tuag lawm los nws tseem los coj tau ib tug tub ib tug nyab, tseem los coj tau ib tug ntxhais xeeb ntxwv thiab. Tsis tas li ntawd nws tseem los muab tej ris tsho pauv thiab no mas kuv kuj tsis txaus ntseeg thiab, tiam sis kuv muab tham los ib qho kev lom zem no rau peb sawv daws mloog.